sawa shawarma. لا شاورما هذا قطع دجاج، بعدين لازم نحط مايونيز، هذا صوص بيضة، ما تقدر. هذا بس بطاطا ودجاج ياكل من هذا. خبز مفروض ما شاء الله. واحد مانتي بس يكفي؟ بزود ثانية. kifaranga. Huko hayuko kifaranga wake, tulimwacha, si tuliendanga kutembea huko vile shule zilifunga, vile zilifunguliwa tukarudi huko, akabaki kule kwake.